Jinak dia. Yuk. Cari yang ada itunya ya, yang ada ininya. Aku lepas dulu kalau sini ya. Nih, sini. Nah, makan dulu. Kan dulu madu tuh. Jinak burung ini guys, jinak guys. Kita bisa pegang. Nih. Tuh, kita bisa pegang. Ya. Tuh. Kita bisa pegang dia. Ah. Ini pindah ke sini yang lebih banyak bunganya.
kita bisa pegang dia tuh, kita bisa tangkap lagi. Nah, nih kan tuh kan, tuh jinak kan, tuh. Nah, dia biar dia makan dulu bunga itu. Jinak dia bisa dipegang. Oke lah, segitu dulu.